Si atu zing America lei cu atu zan caan ah Chin miphun u le nau vialte he Vaurawng zunthil cungin biaruahnak caanṭha kan hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. Caan a kan serpiaktu Vaurawng zunthil rian ngeitu nan zapi te chung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i a rak kan ngaimi u le nau nan zapi cung zongah kan i lawm tuk hringhran timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Kan biahram thawknak ah Pu Bawi nih chim bantuk khan atu lio kan dirhmun cu kan thi lai maw kan nung lai tiah ral kan doh caan si. Hi kan thi lai maw kan nung lai maw kan ti tikah hin thih kan duh lo kan nung hrimhrim lai. Kan nunnak caah hi ral hi kan tei hrimhrim lai. Teinak dah ti lo nih cun zeihmanh luatnak a kan pe kho lai lo. Teinak dah ti lo nih cun zalonnak a kan pe kho lai lo. Teinak dah ti lo nih cun pawkhimnak a kan pe kho lai lo. Teinak dah ti lo nih cun kanmah le kan chumtual cungah lungdai tein ih khawh le kan ṭhingṭhang cung te ah lungdai tein i hngilh khawh um lai lo. Daite kan i hngilh khawh dingah kan tei hrimhrim hau. Daite khua kan sak khawh dingah kan tei hrimhrim hau. Zalonnak kan hmuh dingah kan tei hrimhrim hau. Cucaah cun kan tei hrimhrim lai timi kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Atu hi hi ralhrang kan dohnak Min Aung Hlaing le a hawile nih hramhram loin mipi sin in nawlngeihnak an kan chuhnak hi kum khat a tling cang. Hi kum khat chungah hin Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih cun mipi hi an ral chia seh ti an kan duh. Kan ral a chia naisai lo. Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih cun mipi hi tli cang hna seh law ti an kan duh. Kan tli naisai lo, kan dir peng rih, kan doh peng rih. Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih cun a na kan tei cang tiin rak ka ti hna seh ti an duh. An kan tei naisai lo, anmah tu nikhat hnu nikhat a sungmi an si timi kha mipi kan lungthin ah siseh, kan ram le kan miphun chungah a vakvaimi bia le hla cungin siseh, fiang tein kan theih. Mipi lungthin chungin na fiang tein teinak kan hmu lai timi um. Kan lung kan i ṭhum lo, hnulei kan kir lo, kan nor chih rih, hmai ah kan suang chih rih timi kha atu ah mipi lungthin ah kan ram pumpuluk in kanmah Chinmi le Chinram chung lawng si loin Kawlram pumpuluk a ummi miphun vialte lungthin ah fiang tein a lang timi kha vun chim chih ka duh. Cucaah cun atu ralhrang pawl nih hin kanmah Chin miphun hoi hna cu Min Aung Hlaing nih CNF camp cu zarh hnih ah ka lak lai ti. Kum khat chung Pathian nih kan ram a him tein a kilven. CNF zong kan miphun zong kan raldotu zong CNA, CDF kan pasal kan fa le pasal ṭha nusal ṭha vialte zong thluachuah a pek hna i thazaang a pek hna i ralṭhatnak a pek hna i nihin ni tiang kan ram le kan miphun an kilven khawh rih. Cucaah cun Bawipa min kan thangṭhat. Ralhrang hmaisuang in a dohmi CNA ralkap vialte, CDF ralkap vialte nan cungah kan i lawm. PDF ralkap vialte zong siseh, a dangdang a min phunphun in hriam a tlai i ralhrang a domi bu vialte siseh, pakhat cio ralkap vialte siseh, nan cungah kan i lawm. Kan miphun pe tein kan nan cungah kan i lawm, kan i upat hna, kan in bochan hna timi zong kha vun chim chih ka duh. Atu lio caan ah chan chan khat ah miphun phun khat ka dirpi lai i kan miphun kan thi lai maw kan nung lai maw ti lio caan ah miphun a nunnak caah kan tuanbia aa peh khawhnak caah zalong tein kan nun khawh rihnak caah Pathian nih caan ṭha a ka pek i hi ral dohnak caan thengte ka rak chuah hi. mi vanṭha ka si tiah a ti kho ciomi kan sinak kha tuzan caan ah sawm kan duh hna. Vawleicung ralpi pahnih lio ah khan atu bantukin atu ah Ukraine Putin nih a tuk bantukin Europe vialte le vawleicungpi vialte kha Hitler timi miṭhalo pa nih ral a rak thawhter i ral a rak thawhter i hechet i a rak tuk hna. Minung million by million tam tuk a rak tha hna. Inn le lo tam tuk an rak hrawh. England ram i London khua hrimhrim khi kum khat chung deng pe in a zan fatin tein bom an thlak. Inn le lo vialte kang a rawk dih, mi vialte an zam. Cu lio ah an Prime Minister pa Winston Churchill nih chimmi cu atu lio caan ah hin keimah nan Prime Minister nih siseh, kan ram le kan miphun nih siseh, kan nin pek khawhmi hna cu kan nin kamh khawhmi hna cu thisen le thlanhrapi pawt in rianṭuan le thabat retheihnak lawng si. Hi thisen put in, thisen thlet in, thlanhrapi puak in, nunnak thap in atu lio ah rian kan ṭuan lo si ahcun hmailei caan timi kan nei lai lo. Cucaah cun atu lio ah ral hmai a chuak i ral a domi kan ralkap kan ralkap nu vialte nu he pa he nanmah hi thluachuakmi nan si tiah a rak ti. Kha thluachuakmi ralṭhami an ralkap hna nih khan anmah nakin a let tampi in a ṭhawngmi, hriamnam zong a ngei deuhmi, a minung zong a let ṭha in a tam deuhmi Germany ral kha ṭha tein Hitler kha an rak tei khawh. Rualremnak in nan tei, lungṭhawnnak in nan tei, thazaang in nan tei. Kha vialte zong kha nihin ni ah kan miphun nih kan ngeih ṭhan ve khawhnak kha i zuam cio usih, thlacam cio usih. Atu lio cu thi kan duh lo, tei kan duh. Hnulei kan kir lai lo kan ti lio si caah hmailei a suangmi kan fale CNA, CDF ralkap vialte caah thla kan campiak hna lai, an herhmi hnulei in tha kan pek hna lai. Pathian nih a thimmi Judah mi, Israel mi hmaisuang in ral an doh lio ah Joshua nih ral a doh cuahmah lio ah Joshua a ṭhawnnak ral a teitertu kha Moses nih van ah a kut a thliar i thla a cammi kha a rak si. Moses nih a kut kut nih van ah a thliar i thla a cam can poah ah khan Joshua nih ral cu a nam hna i a tei hna. Moses a kut tha a bat i a kut a tlak le cangka khan ral nih an vun nam ṭhan ve hna. Cucaah cun Moses a kut kha amah lawng in thlir kho ti lo i Aaron le a dang pakhat nih a orhlei kut he a kehlei kut he an thlirpi. Cuticun ral an tei. Cu nih cun a kan chimhmi cu atu lio ah ral hmai ah a chuakmi cu CNA, CDF ralkap ṭha, paral ṭha, nu ral ṭha kan ngeihmi kan fale an si. Asinain anmah cu Joshua bantuk an si, Gideon bantuk an si, ral teitu ah ral hmai hrang chuakmi an si. I Joshua ral a teinak ding caah a hnulei thla a campiaktu Moses kha Moses tampi kan herh tu ah kan ram le kan miphun kan zapi tein an hnulei in thla kan campiak hna hau. Moses tha bat tikah a kutkut nih a thlirpi a thlirpitu mipi Aaron bantuk kha atu ah tampi kan miphun chung kan in herh hna. Atu zan bantukin raldonak caah ralhrang teinak caah thazaang nan chuah i nan phaisa te nan thawh i atu ah kan lung an aa lawm tuk hringhran. Pumpak cio in siseh, a khua cio in siseh, hi ralhrang hi kan tei hrimhrim lai tiah thazaang nan rak chuahmi vialte hi Moses a kut tha bat lio ah a tlak lo ding in a cawipimi bantuk Aaron ral tei dingah Moses nih thla campi bantuk kha kan si dih. Pathian nih a kan hman dih. Pathian nih lam a kan hruai dih. Cucaah cun Bawipa thlacam bu tein phaisa piak khat kan chuahmi in siseh, hmaisuang chuak in ral a domi vialte nan nan thabatnak, nan retheihnak, nan thlanṭhapi pawtnak, a herh caan ah nan thisen luannak, nunnak thap zong in ral nan donak vialte hi a lakka si hrimhrim lai lo. Israel mi cu miphun hmete an si. An ral anmah nakin a let tampi in a tammi ral tampi nih an kul hna. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang an tlau maw? An tlau lo. Zei ruangah an lung aa rual? Zei ruangah an ral ṭha? Zei ruangah Bawipa nih umpi hna? Cun kanmah Chin miphun zong kan lung aa rual lai, kan ral ṭha lai, Bawipa nih kan umpi lai. Cucaah cun teinak kan hmu lai. Teinak cu Bawipa ta si. Cucaah cun kha teinak kan hmuh dingah kan miphunpi tein kan cawlcang hau. Kanmah Chin miphun lawng si lo, Kawl he siseh, Kachin he siseh, Shan he siseh, Mon he siseh, Zakhaing he siseh, Karenni he siseh, a dang miphun vialte he zong rualrem tein rian kan ṭuan ṭi lai. Hi ral hi kan doh ṭi lai. Hi ral hi kan doh ṭi lai. Atu ah kum khat kan kal cang. Kan miphun tuanbia kum khat chung ral kan doh timi hi um bal rih lo. Atu kum khat chung kan kal i kan tha chia maw chia nai sai hlah. Kan ral chia maw chia nai sai hlah. Hnulei kir kan i tim maw tim nai sai hlah. Zahan nai ah kan Chinram ka va phan ṭhan. Kan kemh ka va phan ṭhan. CNF kemh cu ralhrang an thawhhlan nakin a let thum a let li in a rak ṭhangcho. Ral nih inn an duah cuahmah, lo an duah cuahmah, mi nunnak an hrawh cuahmah, inn le lo an hrawh cuahmah lio ah CNF nih Camp Victoria cu kan sak cuahmah, kan sak cuahmah. Ral nih cun kan inn le kan lo hi rawk seh law, mei in duapiak hna u seh law, ṭih hna seh law an ti. Jerusalem vampang kha khat khan rawk thai seh law, ral nih hi Pathian thimmi miphun kha an duh caan poah ah kan nam hna lai i kan duh caan poah ah an khua kan hrawh lai i kan duh caan poah ah an inn an lo kan duah lai an rak ti bantukin Jerusalem vampang vialte rawk lak in an tuah lio ah Prophet Nehemiah nih kan tho ṭhan lai, kan sak ṭhan lai ti bantukin nihin ni ah kan ralhrang nih kan ram le kan miphun hrawh an tuah lio ah CNF camp nih a langhtermi cu hnulei kan kir naisai lai lo, inn pakhat nan hrawh lio ah pahnih kan sak ṭhan lai, kan in tei hrimhrim hna lai tiah kan chim bantuk si. Kan ka lawng si lo, kan rianṭuannak in kan chim. Kan rianṭuannak si lo, lawng si lo, kan rianṭuannak lawng si lo, kan tuknak, kan dohnak in kan langhter fawn. Cucaah cun an kan tei naisai lai lo. Atu ah zoh Chinram ah khuate vialte zoh atu tluk in zalonnak kan hmuh um lo. Cucu Luka thawngṭha chungah kan hmuhmi a caancaan ah Pathian thluachuahnak hi a lingtelet in a tla ti bantukin a lingtelet in kan cungah thluachuahnak a tlun caan si. Zei ruangah hlan lio ah khuate pakhat nih civui kan tuah lai an ti hmanh ah peng le tlang in civui kan tuah ṭi lai an ti hmanh ah Kawl holh in puai meh an ti i kha puai tuahnak nawl, civui tuahnak nawl, do tuahnak nawl ah khan nawl va hal hau. Atu ah zalong tein pen kan tuah kho cu. Zalong tein khual kan tlawng kho. Ralhrang pawng khuazei an an um? Hakha ah an um. Asinain Hakha vialte an uk kho maw? An uk kho nemmam lo. Ngun San Aung nih nai chimmi kha Naypyidaw chimmi kha nan theih lai. Ralhrang hna ai-awh kan ram uktu a vun i timmi Ngun San Aung nih ningzak hngal loin a chimmi bia kha khat kha zeidah ti? Keimah cu Hakha in meng nga hmanh ka pek ka pet kho lo ti. A chim duhmi cu ka chuak kho lo tinak si. Zei ruangah Chin miphun pi pe kan i rual cu? Zei ruangah Chin miphun kan ralṭhatnak pe lang cu? Zei ruangah hi ralhrang hi kan tei cuahmah hna cu ta? Leng an chuak ngam ti lo, kan tei hna lai. Cucaah cun atu mipi nih kan cawl cuahmah mi hriamnam ca siseh, herhmi thazaang ca siseh, kan kawl cuahmah mi, phaisa nan chuah cuahmah mi, nan rianṭuan man, nan thlanhrapi put in rethei bu tein nan kawlmi phaisa tein hi ralhrang dohnak caah thazaang nan vun chuahmi hi a sunglawi tukmi si, man a ngei tukmi si, thluachuahnak nan hmuh lai. Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak an pek hna lai. Zei ruangah Bawipa a zummi, Bawipa min in rianṭuanmi cu Bawipa nih a let zakhat, a let zasarih in thluachuahnak a pek hna timi cu kan Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh. Anmah chan lawng si lo, an techin an fapar tiang thluachuahnak an hmu lai ti. Cucaah cun nihin phaisa fangkhat na thawhmi, a dingmi, a ṭhami, a hmaanmi Pathian min in rian kan ṭuannak hi nihin fangkhat kan hmuhmi hi kan thawh i rian kan ṭuanmi hi kanmah chan lawng si lo, kan techin kan fapar ca tiang nunnak si, thluachuahnak si. Cucaah cun teirial hram ko usih. Thlacam rih usih, ṭuan rih usih tiah forhfial kan duh hna. Cucaah cun nihin ni tiang kan dirhmun kan zoh si ahcun vawleicung pi zong nih an kan cuanh ko, vawleicung pi zong nih an kan cuanh ko. Zahan nai ah Thailand le India ka kal. Thailand ah a ummi embassies 12 nih voikhat tawn an ka tawn. Cucu kan ton hna i ka chimhmi hna cu atu ah vawleicung pi nih Ukraine nan bawmh bantukin hriam le nam cu bawmh nan kan tim lo. Asinain vawleicung pi nih rian nan ngeihmi minung le minung ciocio karlak ah ṭuan kan herhmi humanitarian aid cu nan kan pek hrimhrim hau. Hi nan kan pek lo si ahcun hi ralhrang dohnak caah kan ṭhawnnak a ngan bik hi kan thadernak a cang sual lai. Cu kan kan thaṭhawnnak kha a der awk a ṭha lo, a ṭhawn chinchin tu hau. Cucu nan kan bawmh hrimhrim hau ka ti. Cucu pakhatnak ah CDM a tuahmi vialte hi hlawhlak loin kum khat chung ralhrang doh in rianṭuan loin an um cang. Kum khat chung an um cang caah hlawhlak loin kum khat chung an um cang caah an re thei, an tha ba, pawṭam tihal in an um, an inn an lo a rawk, ralhrang nih an hrawhpiakmi hna a um, an zamtakmi um. Cu dirhmun kan phak lio ah vawleicung mipi nih hihi nan kan dirpi hau ka ti. Cun a pahnihnak ah ralhrang nih mipi hi ral bantukin an kan hmuh i an kan doh, an kan thah, kan inn kan lo an hrawh, kan inn kan lo an duah. Cucaah cun inn le lo chung um kho loin a zammi kan tam tuk cang. Hi ralzam hi atu lio nan kan bawmh i atu lio nan kan dirpi lo si ahcun hi nak a zual deuh si ahcun Sudan bantuk ah kan phan lai. 1970 80 lio hrawng i Lebanon bantuk kan phan lai. Kha kan phak tikah cun vawleicung mi UN le US le EU pawl ram vialte nan phaisa pe a let tampin a dih chinchin lai cu. Atu lio kan ṭhawn lio caan ah rak kan umpi u law rak kan dirpi u law ral kan teinak ca tu ah thazaang rak kan pe u ka ti. Cucaah cun kha ramkip bawmhnak vialte kha Min Aung Hlaing sin in a kal ahcun mipi sin phan lai lo. Rangoon in kal ahcun mipi sin phan lai lo. Naypyidaw in kal ahcun mipi sin phan lai lo. Cucaah cun ramri cross border timi ramri pah in rak kan tuahpi u ti kha ka chim. Cuti kan chim tikah ambassador lawngte an si. Ambassador level lawngte kha an tam deuh. Ram ram 12 embassy 12 nih ka bia an ngei i hitin bia kan ruah tikah ambassador pathum nih an kut an thliar. Phaisa tling tein kan ngei. Kan in bawmh khawh hna. Asinain na kha phaisa ka zeitin na kan duhter lai timi a lam rak kan chim an ka ti. A lam rak kan chim an ti. Kha tikah kha lam a khamtu cu kan innpa ram ram hnih an si. Pakhatnak ah nichuahlei in Thailand, nitlaklei in India. Kha India le Thailand nih an ramri an kan hun piak lo ahcun kha bawmhnak kha lut kho lo. Atu ah kan zapi te kan theih. Kanmah Chin miphun nih Khrihfabu nih mipi nih kan i kholhmi phaisa India kan tuah kan kuat tikah India Bank nih an kan pawmpiak lo i an kan luhter lo i a rak kirmi tampi um ti cu kan zapi te kan theih. Zei ruangah India nih kha bantuk phaisa kha a luh lo ding ah anmah ram chung i dothlennak tuahmi hna kut sinah phaisa phan sual le ti an rak phan ruangah an rak khammi upadi tam tuk um. Khakha kan pah kho rih lo. Khakha kan pahpi u ti si. Cucaah cun zei kan ti lai Thailand le India chawn hna u ti si. Cucu kan chawn cuahmah hna. Thailand kan chawn hna. Delhi ka rai zarkhat ka caam kan chawn cuahmah hna. Kan chawnh hna tikah an ram hnih nan kan timi cu nanmah bawmh kan nin duh lo hna bia si lo. Bawmh kan nin duh ko hna. Asinain kha bantuk bawmhnak a rak luh tikah rian a ṭuanmi hi nitlaklei ram a rami America te hna, Europe te hna a rami an si tikah kha rian a ṭuanmi chungah khan kan kong kan lam a hlathlaitu mi hi an i tel tawn caah cucu kan ṭih ti si. Cu tikah ka lehmi hna cu okay, cu ti nan ṭih si ahcun India hna cu ram nganpi nan si ko. Ram nganpi nan si. Nitlak lei in bawmh an kan duhmi phaisa nan ram chung in luhter nan duh lo i kan mipi sin phakter nan duh lo. Ziah India nanmah nih nan kan bawmh ko lo ka ti hna. Kan in bawmh hna lai an ti. Zeizah dah nan kan bawmh lai ka ti tikah rupees in kate pahra an timi crore pahra America tu chan holh cun 100 million rupees kan in pek hna lai an ti. Atu ah Mizoram ah Mizoram cozah sinah 3 kade pathum 30 million cu rupees a phan cang an ti. Ka lehmi hna cu million zakhat cu rupees in million zakhat cu America dollar in 1.5 million million pakhat le cheu lawng si. Miphunpi ei awk ah hi vialte retheimi nunnak caah million pakhat le cheu cu a tlawm tuk. A zeiti hmanh in kan i za lai lo. A tlawm bik America dollar in million zakhat kan herh. Cun India nih nan ṭih rihmi cu ralzaam pawl kha kan ram chungah rak pet hna hlah seh ti nan duh. Khakha kan rak pe, pe kha kan duh nemmam lo, kan ram chung in do kan duh. Asinain atu ah kum khat chung lo kan thlo kho ti lo. Kum khat chung rian kan ṭuan kho ti lo. Cucaah cun vawleicung mipi vialte kan i bawm lai timi international law zong um bantukin kha khan nan kan bawmh hau timi kha kan aumi si. I atu tiang ah zei kan ti lai kan duh ning in tlam a tling rih lo. Delhi zong ah ummi Western embassies pawl tampi he kan i tong, bia kan i ruah. EU ambassador he zong kan i tong, a dang nitlak lei ram tampi he zong kan i tong. I Delhi i ummi embassy pawl an i dannak cu Bangkok ummi pawl cu Kawlram kong khan theih, Kawlram kong ca rian kan ṭuan lai timi khan theih. Delhi ummi pawl kha cu Delhi hi cu Kawlram he kan i pehtlai lo ti phun khin an rak um. Cu tikah India le kan ramri ah peh kanmah Chin hna caah cun Delhi ummi embassy pawl nih Mizoram chungah rian tam tuk nan ṭuan khawh. Rak kan thawh hnawh, rak kan zuan hnawh kan ti. I atu ah hin UN lei in 3 4 million kan in pek hna lai i NGO pakhat in rian kan ṭuan lai tiah biakamnak an kan tuah piak cang. Cucu CI lei si lai. Cun zei kan ti lai a dangdang bawmhnak zong European Union lei zong in siseh khakha a hme tete cun a lut cang a lut lai a rauh hlan ah a hme tete ka ti tikah 3 4 million US dollar hrawng kha kan chimmi si. Asinain khakha mipi ei awk ca cun kan i za nemmam rih lo. Khakha kan herhmi cu a tlawm bik tuante ka chim bantukin kum khat caah kan herhmi cu 100 million hrawng tiang khi kan hmuh khawh ding ah rian cu kan ṭuan cuahmah, kan i zuam cuahmah. Pathian nih kan hmurka hman lai, kan rianṭuannak hman lai i duhsah tein awng thluahmah lai timi hi zumhnak kan ngei, rianṭuannak ah kan i zuam rih lai. Asinain atu ka chimmi vialte hi mipi ei awk le fenh ei awk le sii-ai ca tu kha si, raldohnak ca a si lo. I kan chimmi cu India nih an innkaan kan hawnpiak si ahcun Mizoram in kan Chinram kha foi tein kan phan kho dih. Nan theih. Cun Manipur in Sagaing le Magway le Mandalay tiang hmanh an phan kho. Cucaah cun India nih a innka kan hun piak ding hi atu tiang cu aa hnin rih lo. An innka hi kan king cuahmah lio si, innka a hung rih lo. Sinain kan Baibal caah cun king u, innka cun hun piak nan si lai. Hal u, pek nan si lai a ti bantukin kan king cuahmah. Kanmah thazaang in si lai lo, kanmah fimnak in si lai lo. Bawipa nih kan umpi lai. Kha kan innka zong kha aa kharmi innka vialte zong kha aa hung dih hrimhrim lai timi ruahchannak kan ngei timi te zong kha vun chim chih ka duh.